Haryana ni Gurgaon, Gwalpahari locality o kaisa society tongo o society ni bisingo tower number 3 8th floor ni kaisa building go 804 number o kaisa forong ni family tongo a paribaro bwsai ni bumung wngkha Bikram Chauhan bini bihik ni bumung wngkha Deepika Chauhan logi o borok ni bwsajak tei bwsla bo tongo 4 bochor ni hingke bwsla hingke 6 mas ni hingke bwsajak borok khorok nei borok ni bwsa borok ni family o total 4 jona family member hingke bwsai ke khlai tongo kaisa job bo infrastructure company o kaisa senior executive ni job khlai tongo bo ar jaga o tei bini bihik Deepika bo bank o job khlai tongo hingke borok khorok nei no job khlai tongo borok ni paribar o hingke financial condition rok no sana thangka hingke motamoti kaham no kuno ni bial kwrwi chamung numung ni tei chumung rok ni din wngkha 27 October 2018 ni afro wngkha Karwa Chauth ni din Deepika bini bwsai ni bagwi afro Karwa Chauth ni brat rok narakjak chayanang yakarwi kwthar khlaiwi tal no nasingjak horniprai 9:30 ta dikio tal de ongkhor kahinui bini flat ni kaisa balcony o ongkhorwi naiyo tei naharmani admin ni yagulo kheno borok ni society ni simi kaisa building ni simi belai kheno khorang kotor khlaimani khorang khwnahorka society ni joto borok no o khorang khwnahorjak society ni joto borok rok thangwi naikha obo tamo khlaimani khorang wngkhana hinui hingke joto thangwi tola phaisingo naimani yagulo nukha khoroksa bwrwi thwilala liling bini gana gini khlai rwchari bolok khopjak khlai klaijak gana thangwi mwkhang kaham khlai naima bai sinuwi mankha abo keboya Bikram Chauhan ni bihik Deepika Chauhan se hinui bo bini 8th floor ni balcony ni simi khlai phaika tola phaisingo achomsa Deepika Chauhan ni bini bufayung Himanshu bobo a building o no borok bai tongo phiaba alada room hingke bobo o kogrogo dakodima rok no tui saimanmani yagulo Deepika Chauhan ni bwsai tei bini bufayung bono logi no hospital o tlanglai thanglaika bisi ler yakarwi hospital o tlangwi doctor rok check up khlaimanmani yagulo doctor rok borok no declare khlai saka bono chung thangri manglakha bo jephuru klaikha apro no bini langma chowui thangka hinui doctors rok bo declare khlai saka bini bwsai tei bufayung no hospital ni borok rok police rok no bo inform khlai ro tamni hingke doctors rok bo saimani ni muchungjago obo sak saimani de wngkha nakiba boi dagarwi saimante tei preplan khlai bwtharmani de wngkha hingke police rok no inform khlaimani yagola kheno police rok bo athayo phai sok phaikha je jagao bono admit khlai bo langma chomani ar jagao phai sok paikha sungmung oro kwbangma no tongo police rok aboni yagulo kheno borok ni posters investigation shuru khlai ro bisi ler yakarwi jotni slai swkang posters o hingke Deepika ni bwsai bono swkang sungpirigo kok rok tei posters khlaijakmani yagulo kheno bwsai bo saka Deepika Chauhan koyekdin jora romwi belai kheno depression o klaijak hai tei o depression ni bagwi no bo omo kahaike sakni langma sachukuna hinui bwsai bo sakha o kogrok no kaptwtwi police rok Bikram Chauhan ni flat o thangwi bo sanbin khlaio nogorogo thangwi sanbin khlaimani yagulo kheto kuno phano manliya phiaba jephuru borok ni o balcony je jagao bo paklai thwiyo or jagao thangwi naimani yagulo nukha ar jagao khumni top gamla rok joto phatijak klaijak rok abono naima bai bujiwi tongo je Deepika o sakao kawi no baklaikena saksaichung hinui tabuk sukjora to je evidence ni kok no tui no joto soi no wngwi tongo phiaba kupui kok tamo oborok tabuk bo kaham kwrwng khlaiwi clear wngsugyakho
Abo saksaichung thwimani mamla de klaikha nakiba boibo tharmani de klaikha police rok kaisa borokni bwkhao daur tongo achomsa khlai omo kahai ke to thwinani kogya karwa chotni omo kahai ke bo chaya nangya kari bwsaini bagwi dalna singwi tongmani obo kahai ke phakcha thwinani kogya police rokni bwkhao bo omo wansukmung happaikha. Aboni yagulo kheno Deepikani nokni borok rok police station o phaiwi teisa haino hai sapaikha obo kuno saksaichung thwimaniya bono pre-planning khlai bwtharmani se obo mamla hinui. Tei o pre-planning khlai bwtharmani ke boya Deepikani bwsai Bikram Chauhan bono bwtharo hini saka no Deepikani buma bupha amo hai hinui koksil chalaikha. Police rok achomsa angma kahai kok no khnawi belai kheno wanajak tamni hingkangke borok oboni slai swkang wansugui tongo Deepika Chauhan bo saksaichung se langma sachu tei gamla rok amo kahai paristiti nugui borok bo amo kahai no wansugui paikha phiaba borokni bwkhao bo kaisa daur tongo abo hai wngya phano wngui manui tei abo kahai no tabuk nangui tongkha je bini bwsai no se borok koksil chajak hingke no o Deepika sungtongma jaga bini asparos ni borok rok no thangui kok rok sungka puchas rok khlaikha. Borokni paribar rogo kuno de mamla eba kheba kok rok banglaimani tong walaimung rok de tong rok hinui. Aboni yagulo kheno saimanka Deepika tei bini bwsaini kani kesa ro koyek bosor jora romui belai kheno hamya relation wngui tongo tei borok khorokni salprom no kesi kereng walaimang tonglaio. Tei o walaima jagao Bikram Chauhan bini bihik Deepika Chauhan no yak rok bo tisao obo kahai hinui saimanka borokni asparos rokni borok rokni khuktui. Abono karui bo Deepika Chauhan ni bini bwphayung a building o tongmani obo bo haino hinui sao Deepika Chauhan thwithani o bini bwsaini no yak tei bono salprom no buo togo hingke sure bini bwsai no bono pre-plan khlai bwtharkana hinui o kok no bo police rok no bo sakha. Tabuk hingka hingke je police rok investigation khlai tongmani o angle no change khlaiwi joto blame Deepikani bwsaini phaisingko wngkha tabuk hingka hingke Deepikani bwsaini background rok change eba